Malo fionga half tight. Ola fasili la fionga famon mula tu langa le ile. Joy fo ila vai lim ta upulin na tu la mai ile farfam sinon va sunte ande. Le volang sa no ai ia le sui kom sino le wana. Ai ni si report ina makofa alo mo fa pe o le sa tal sanga ina lo fionga ia. Niau securities ile olio. Famon mole pe fainga. Le sa lo ko palama sa fai. Ina ko TV. Ai manco. Esa fare so kafi. O fa magalonga lo makuia. Ai al ka puai kau pui. Am ka puanga fico Congo min scale leo ma ka ale kuna ngala se fai sa me ko fai ko mi le tu ngala na ale winga la fam kala man ko foi o melan to pui ele to inale sa pare mio ya pat leang kakvali ya tu na me pengai la fa tu le ele va per che al long va per le ci ko por ya ai mesha ya le mele wo yin le nga makamai le fa loko la ingo kakala ku amata mai le vai va voler la olapi ese saiti ya fai uma il vai ngale ka kas ale tulangala na ale kampu le ele o tu pe o ile tamalo ale min stalo ne ya ale telefono ai o ke koe whakawinga le kūlea o mene o lea fo o le kasi le fo kau si fo o le fo le tau si fo o le si le fo e fai mano o le create jobs pe amaka mere malo il fatuino o a fo malo ya la amaka mere nga lo fo ye ko i tu mano officer ya sa siringia ale opo ale minister ya le ya tasila tom fai ina ia sa ile nga lo mo ta to ya le lawa o fai ile si colule se le hace ele eso o tamo fanno ora tu mai Congo la fengano al ma kusala ora insomma ole taupuna fai malo umano e create jobs sa ile ngalo e fo pa umana lo cause e le ngakalai arka fingo ngalo ngai a proke kasi nga me pa fa ngai le mga lo la me se pisimisi bole nga ka mai i ka le ile bole wa mama yo mama kalo na le ku punge ile pa pisimisi aka ku luma ngoko yo ka vale vole a o so luma e alo como no solo muri mai tua como ya nga mena nga le ku punge wale no po ferme a sulu ya tra
Ao I le si mele e mawenga lo. O le mon meo le whaalu o a vo I wakinga. Ala le mele whangi. Ya, ngare wakinga e ale alo kui o le port. Lea ma ko amakari. Ma le wakinga e leo le whaingo le whalea o le leo le whaingo ma ko amakari. Ale wanga I korpa usango pili vai a kua sa mi. E o vo I ngā luenga. Ia kongo kumalo. E ngā pa wale o le mea. E ngā le lusa la wafe e kausanga mōpua. Ma koe whaku wai ofisa. Ma se lau ni masuru a fe e waku. E whaku wai ko kongi. O e vo e la whai ngā luenga e ko koru. Ule ropo la whapewhia. Kongi ui. Ule ropo a mea wha. Kau kusa pe ngofo ko koru mai le se mea. Ako kongi pia. E lako mka upu whai. Ia, ale la ia vo I tau whasasawa. E kene whasala luma I. Ia ma leo ke whapea koe maku vanga le ko se fu. Ua ko kere kongu I mea. O ngai maka upu ai vo I ala uri le whai. E ala whai mei. Agora paloka lea ia vo I. Le o uma whavalea mua le ia kumalo. A le woka ka whai whavalea ia ele mga kuhoi le wan maku ngā le e whainei. E kusapole ala ka mai ka sia o pipelo valeo. O le si mtau whakai ma lola o le ngaluenga ia whawai taimi whamon mo le lau fio. O no le nasau no le sui palmi e to no le palmi. Whapea wafua o na koe Tofi ia ngaluenga whawai taimi. Whatatia ese I whaihia ni whainga whaawai. O ngai lea I ni whainga whaawai na whai ele jabi. Ia me voka sa me ia ngafi. Ele o jose mea. Ai son kau kala ni nguku I mea. Wale vang whakaoko whainga whaawai. Ma whainga whaawai ku kakai o. O angi whainga whaawai. Pa ue e fia whanonga. Ngai pāra mea āwe kai whafo. E ngai mau mainga la koko. Ngai koe nanga renga ma le pēle le whare lea. O le kamu whai o kakai o. Ai le o lo whakari pēr. I le kwai o ngā whangai oi anu kānga. O nā sai ei. Ia whainga whawhai. E pēo o whai a kura kou sui. Nā sui ngā lei ei. Kaofi. Kua lai so longa le lei I o whainga whawhai ngā. Taia. So longa le lei I kakai awe wha. E o kuro kaofi. O la ku whainga whawhai ngā. O kaofi. Ua pe kako e pule o. Ia rara wa awe lau whiki. E koe kala o le mon meo le. O koe ngā whai. Unga le linga whai. E o ala kou e whai su e ngā. E alua I le vengo kaka. Ua kaofia. Me ngai ngō whainga whaavai a kaka mai. Ai ai ni mea ka sui. Me ngai whai mari e ngai. Ai ku whau kaka o. Ku pe ave o le iai ia lako o le wha ki ngoa ia fofua ngai. Ma mawai pe ku pe kaka. Ai nana ma kua ka ofi ku. O nga le leo mi ku pe kaka mo. Ai kaukana so. I maka au pune kua sau kongo e le mamla. O nea matangan vai a sol nei le whamau tū mai e whamawai se ta mai tai whamsi no fio. Pere le sau so longa I tū. O whanonga pia I le whamawai ngā. Whamawai ngā tuala. No whanonga whamawai ngā tui fōi Nusima. E mantuala tuala. Sa Tofi e mato e vea ma komisina tula fono tui fōtaina. E ana wale o
wawanoa se Tofi ngā whamisinonga. Ia no mai whare a tau matara no. O mawalo nā whanole whamisinonga. Ia walai, ke le kawhia se awanoa mo staka e si kia ilunga lon tulanga. Awa o le tau mima o le loia. O le tangata i ele profession lea. O le ane ua avea ma whamsino. Umane o avea whamsino. O le tau unga le la tofo i tomai. Ia, o le wela ua tato whalonga ua maisa na whamamaika. Ia, atono lai o lo mawhoi nyawa noa whawhamasina New Zealand o no maluai. O mena tatu le tawhia. Le tau tawhia e a rawa noa e si tia e pēr ia le tūlanga o tangata i lunga o na tomai a oi.